Malɛ kɛ nhiam, biak mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram ji̱ dit go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Ɛ jɛn bi ruany diaal kɔn nuŋ kɛ yɛ, bikɛ cua liŋi agɔaa. Go̱rɛ bi subscribe, bi share, bi comment, kä bi tin diaal go̱rɛ deri liŋ ba bikɛ cua liŋi. Mi ci nhɔk bɛ loŋ ba deri kɛ cua share kɛnɛ kɔ̱kiɛn. Gɔaa yɛ. Lɛ duel gɔ̱ri da̱ŋ diɔ̱k ti ba duec kiɛ ba kä punish kɛ mɛn jiɛk ɛn ci kɛn a lat rɛy wec kä South Sudan. Duel gɔ̱r da̱ŋ diɔ̱k kɛn ca yio̱w ti ŋuan thiec kä gaat tin gɔ̱r duel gɔ̱rikiɛn. Kä yur dieth gaan yio̱w ti ŋuan piny bä kɛ luäkdiɛn kɛ duel gɔ̱rä. Ci kumɛ South Sudan cɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ lo̱k. Ci kumɛ jɛ lat ni ɣöö ba kɛ duec kiɛ ba kɛ punish kɛ mɛn jiɛk ɛn ci kɛn a lat. Kä tëëkɛ duel gɔ̱ri ti thiec kä dieth gaan bä kɛ yio̱w, kä yuɔr kɛ yio̱w ti ŋuan piny bä kɛ kui̱ luäkä duel gɔ̱rä. Ɛ ci tin yuɔr kɛn kɛ piny kɛ kui̱ gaankiɛn ti thi̱n. Ɛ kɛn duel gɔ̱r tɔ̱tɔ̱, ti duel gɔ̱r mi cɔal Atlabara East jathin. Ti Malakal Primary School jathin. Ti duel gɔ̱r mi cɔal Juba One Girl Primary School jathin. Kɛn thiec kä gaat kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 63 a wä kä 63.5 South Sudanese pound. Gua̱a̱th ɛmɛ, ci kuäär duel gɔ̱rä min di̱i̱t na wut Dɛŋ a cuil ruac ɛn ɣöö ba yio̱w diaal tin ca ka̱n kä dieth gan luɔ̱ckɛ. Kɛ ɣöö ca lat ɛ kuäär South Sudan Salva Kiir ɛn ɣöö duel gɔ̱rä kumɛ ca yio̱w thiec thi̱n. Kɛ duel gɔ̱rä ti ba gaat ŋi̱i̱c thi̱n baaŋ ɛ thil yio̱w. Cia wut ɛ lat ɛn ɣöö ɛn ram mi wä gaat thiec duel gɔ̱rä kɛ yio̱w ba thiec kɛ ŋuɔ̱t. A wut Dɛŋ a jɛ la kuäär ɛn da̱a̱n ɛ lɛt kɛ kui̱ duel gɔ̱rä mɔ. Lat ɛ jɛ ɣöö ɛn duel gɔ̱rä mi wä gaat thiec kɛ yio̱w kä public school kiɛ government school, ɛ ca ŋäc ɛ ŋuɔ̱t ɛn kɔn ɛn yan kɛ duel gɔ̱rä. Ɛ wa jɛn, ba jɛ duäc kiɛ ba jɛ punish kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn in ca yan piny. Kɛn duel gɔ̱rä tin pay lat, kɛn duel gɔ̱rä kɔ̱kiɛn ɛ ka̱n lat ɛ wa kɛn thiec kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä ca go̱r cɛ cu cop ɛn ɣöö ba mi ce̱tkɛ nɔmɔ ba jɛ la lät. Ca dieth gan in kɔn tin ca yio̱wkiɛn ca kɛ naŋ kɛ gua̱th in bäär ca lat ɣöö kɛn ba kɛ luɔ̱c yio̱wkiɛn. Kɛ ɣöö kɛn warɛgani tëë yuɔr kɛn yio̱w piny kɛ kɛ ka̱thi̱n wa ba kɛ luɔ̱c yio̱wkiɛn. Ɛ jɛ ruacɛ da̱a̱n ɛn ca lat ɛ ram ɛ da̱a̱n ɛ la kuäär, ni a wut Dɛŋ cuël cɛ lat ɣöö ba yio̱w tɔ̱tɔ̱ ba kɛ luɔ̱c naath tin la dieth gan. Kɛ ɣöö ɛn mɛn ca la duel gɔ̱rä tɔ̱tɔ̱ cɛ te kä ŋuɔ̱t lɛl kɛn kɛ wi̱diɛn. Cikɛ ruac mi di̱t kɛn thop bä kɛ nɛy diaal in kɔn tin yan kɛ duel gɔ̱rkä. Cikɛ headmaster tin kɔn tin ka̱p kɛ duel gɔ̱rä mi wi̱i̱ raan yio̱w wëë kɛ rep kiɛ wëë yio̱w wëë kɛ thiec kä gaan kiɛ kä gaat tin kɔn tin te rɛy duel gɔ̱rä nɔmɔ. A wa jɛ ram ɛmɔ ba jɛ kɛp kɛ ŋuɔ̱t kiɛ ba jɛ punish kiɛ ba jɛ duäc kɛ ŋuɔ̱t tin ca yan piny kɛ kui̱ kɛ ca go̱r ɣöö ba gaat ba kɛ thiec. Kä ca go̱r ɣöö bɛ tekɛ dieth gan ti bi yio̱w bi kɛn kɛ thop duel gɔ̱ri ala ti luak kɛ duel gɔ̱ri. Kɛ ɣöö kɛn dieth gan la diɛn ɣöö dee kɛ gaatkiɛn dee kɛn kɛ luäk a ci ɣöö dee ɣöö thieen yio̱w kä kɛ ɛ duel gɔ̱r tin ca lɛp. Ɛn nɔmɔ ca go̱r mi ji̱ ram mi la ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi cu go̱r ji̱n bi subscribe. Nɛmɛ ɛ Nuer Online TV, bia ruacni diaal tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ Nuɛri kɛnɛ kui̱ South Sudan kɛ kui̱ Ethiopia kɛnɛ kui̱ wi̱i̱n diaal tin go̱o̱l kɔ̱kiɛn bi yɛn ka liŋ thi̱n kɛ kui̱ mal ɛmɛndan lɛ rɔɔdɛ ɛ wee wä nhiam. Bia tekɛ mal inɔnɔ.